Дала цу дикашка кхоачашдолда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لو يعلم العباد, Даьла лаьшта ховре, ما رمضان, Рамазан бутт яхар, أمتي, са уммато дог доахаргда ма дарра, أن يكون السنة كلها, деррига шу Рамазан бутт баларе яхаш, дог доахаргда ма дарра цар, йоах, цунгахь дола дика царна ховре. Хьал дукха хьадис денад вайга мархий дозал хьадувцаш. 700-га совдоалаш да из, 1000-га совдоалаш да из. Вай мел дола къиношта гешт деш да из, ялсмаленаш вайна хозъеш да из, яхаш, тахан сарралца вай дийцача, мархий бетта Дала вайна деш дола дика вай хьабелгалдаьккха даргдацар. ХӀаьта Дала фу йоах хьажал дӀахо. Царна ховре, لو يعلم العباد, са лаьшта ховре, йоах Дала, ما رمضان, из Рамазан бутт яхар фу яхилга да царна ховре. Хьал иззал Дала вайна хьахайта доллашехь, Дала мел юхе дита да тӀаккха цун дика, из ховре яхаш, из дош цо хьаяхаш вайга хилча. لتمنت أمتي, са уммато дог доахаргда ма дарра, أن يكون السنة كلها, деррига шу Рамазан бутт хилар дог доахаргда ма дарра цар, йоах, хьагучадаьккхачул сов къайлагӀа мел латташ да тӀаккха. Дала цу дикаленга кхоачашдолда вай.